Ku Kámara di Komèrsio tin un preokupashon, awe nan a ekspres'é riba diferente tópiko ku nos a kombersá, tur e puntonan aki nan a bisa tende, nan ta duidelijk, mi ta kere mi por durf bis'é, mi no sa si Kámara a bis'é, nan ta voor di un BTW, nos sa ku nan ta voor di un BTW hopi aña kaba, pero lamentablemente gobièrnunan no tin e kohon, ni di avp ni di mep pa a introdusí i bisa tende nos ta bai over na un reforma fiskal. Nunka nos ta tin un reforma, nos a keda den BBO, nos a keda, nos a baha BBO meskon yoyo, nos a subié, despues otro gobièrnu a bin, bolbe subié atrobe, despues a bin ku BBO ondergrens. Tur a hasi produktonan, a hasi bida, a hasi inflashon mas karo ki nan na Aruba. I nos tur sa, partidonan polítiko, mep, dus geel, berde, tur sa presis ku ta direkshon di un BTW nos mester bai. I p'esei mi ta bisa bo tin e kurashi, e kohon ku bo ta bisa djawe i bisa tambe kiko e benefisionan ta bin ku e pueblo, pa komunidat di Aruba. Kiko ta loke gobièrnu ta bai generá? Un impuesto mas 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 husto, un impuesto mas fásil, ménos kompliká ku nos tin awor aki, pero di otro banda ta bai duna komunidat tambe bèk mediante di di e aftreknan ku bo ta bin kuné pa loke ta trata di diferente belastingnan. I di otro banda, e no por bai sin esei, gobièrnu tin ku komprometé su mes den baha gastunan di gobièrnu ku 10%. Un ratu pasá nos a diskutí e presupuesto di pais Aruba n'e momentunan aki ta 1.6 bion, 1.6 bion florin, ke men si bo por spar 10% di dje, 160 mil florin ku ta haalbaar. Kalke kompania, promé kos ku e ta hasi ta e ta bai baha den su gastunan. E kompromiso MCT, pero ya, bo no ta tende niun hende kombersá riba nan, bo no ta tende niun hende papia riba nan, i awe nos a kuminsá kombersá ku diferente gremionan pa bisa bo sa, esaki ta e kaminda ku nos ta kana. Nos di plataforma tin proposishonnan konkreto, nos tin kuater proposishon konkreto ku nos a hasi den e momentunan aki. Ami no tende partido mep, mi no tende partido avp, mi no tende partido Raiz, mi no tende partido Accion 21, mi no tende Mas, mi no tende niun dje otronan independiente bisa tende na un aña leu di elekshon, esaki ta loke nos ta para p'e. Nos ta bis'é awe pa komunidat kumsa pensa den e direkshon ei. Plataforma ta bin ku un pensamentu enanan ku esaki ta e direkshon ku nan ke kana, pasobra nos ke pa e next elekshon definitivamente bin un kambio grandi den e pais aki. No por sigui mas den e direkshon ku nos tin shuffle i nos ta kambia un asiento aki, un asiento aya. Ta yega un momento pa un moveshon grandi, pa un revolushon tuma lugá aki na Aruba, pa nos por haña un reforma kompleto di nos pais a traves di proposishonnan nobo ku ta wòrdu lansá, kargá dor dje komunidat aki.